Kí n tó fi tọ̀rọ̀ yín kọ́ná lórí ọ̀rọ̀ ikú Mohbad, wọ́n ti dárúkọ èèyàn márùn-ún báyìí. Wọ́n ní ẹni tó bá jà, ẹni tó gun lábẹ́rẹ́, Naira Marley, Sam Larry àti ẹni tó pe nọ́ọ̀sì wá. Àwọn márùn-ún tíjọba sọ yìí gẹ́gẹ́ bí wòlíì tó wà nínú ẹ̀mí, kí lẹ rí sọ sílẹ̀ sà? Ṣe rí nínú àwọn márààrún yẹn, wọ́n rí sọ, wọ́n rí sọ, ó ti wà lọ́wọ́ ìjọba. Kò sí nǹkan tí ẹnìkankan lè ṣe sí. Àwọn tó gbà, mo tún gbà pé ìjọba tún rí jù mí lọ. Because ẹ rò pé àwọn evidence kan wà tó ṣe pé gbogbo ayé ń rí, wọ́n ń rí. So, but Ọlọ́run ló mọ ohun tó pamọ́ tí ẹnìkan ò mọ. Gẹ́gẹ́ bí ìránṣẹ́ Ọlọ́run, èmi ti rí pé ohun tó ṣẹlẹ̀ sí ọmọ yìí, ikú ilé, ó kú nílé kó tó kú níta. Kú nílé kó tó kú níta. Kó tó kú. Ìyẹn ò mọ̀ pé tí ọkùnrin bá ti gbé ẹni tó ń ronú àbí tó dé àyè kan, wọ́n ní, mi ò gba ọ̀rọ̀ yẹn gbọ́, wọ́n ní ọmọ tó bí gan, wọ́n sọ níjọ́ kan sọ pé wọ́n á lè lọ jù sódò. Ẹ̀yin náà wo orí ìrònú yẹn. Kí ọkùnrin kó ọmọ tó kò bí ọmọ míì o, ó dẹ̀ wí pé ọmọ yìí wọ́n á lọ jù sómi. Mohbad sọ bẹ́ẹ̀. Wọ́n ní ó sọ bẹ́ẹ̀. Wọ́n ní ó sọ bẹ́ẹ̀. Náà, ó tó lè sọ irú ọ̀rọ̀ yẹn sà, ó ti wà nínú pains kan tí ò lè sọ fún ẹ̀dá alààyè kan. Ìrònú ti pa ọkàn ẹ̀ gidi. Ìyàwó ò fún nísinmi. Tó bá tún dé ta, kò ní ṣó ṣe. Ṣèbí nínú ẹ̀kọ́ àbọ̀sinmi oko tó yẹ kó sùn. Ó bá sùn, wá fún àwọn olórí fóònù ẹ̀ ni. Ọmọ yóò ra block ẹyọ kan. Allah Akbar. Ó dẹ̀ nífẹ̀ẹ́ mi gidi gan. Tó yẹ pé tí mo lè fi gbogbo ẹni sọ pé, ah, ẹni yìí o, ó ní ìfẹ́ mi, ṣùgbọ́n wọn ò jẹ́ kó ṣe anything fún mi. Èmi ni mo jẹ́ bàbá ẹ̀. Wọn ò jẹ́ kó ṣe anything. Ṣé mo ti fi agbára ayé láti sọ pé ọ̀dọ̀ wọn ni kó máa kó kinní bọ̀ tí ò dẹ̀ kí ṣe tiwọn? Ṣé kò ti kú ní bẹ́yẹn? Hello guys, good morning, good afternoon, good evening. Una welcome to this Facebook page and YouTube channel. I beg you, seriously, come make you help me share this video, make we talk small. No be small thing. Una see the video wey I play for una just now, understand say yes, me I no dey hear Yoruba. Some of una no dey hear Yoruba. Please, if you know say you dey hear Yoruba, you listen to this video, interpret for us. Make we hear wetin this man talk. But the headline wey I read for inside this issue be say, Papa Mohbad dey talk say, if Mohbad no get peace for outside, and e no dey fit dey go show, e no come still get peace for house. Meaning, the woman no dey give am peace for house. I greet una, all of una wey dey greet me, good evening, PK. I greet una, una good evening, una welcome, welcome. Please help me share this broadcast. Una see wetin Papa Mohbad dey talk, meaning the wife no dey give this guy rest of mind. Mohbad no get rest of mind. When the Naira Marley, Sam Larry dey torment this guy, outside no good for the guy. House wey the guy go still go say, okay, make I still get rest for your own house. This one no dey give am peace. E no dey give am peace. Prime Boy. When he and his wife come dey quarrel, the Prime Boy come interfere. Una see wetin dey happen. Like the rumor wey dey reach us now be say, they say that party wey cause quarrel that day wey say Mohbad and the wife come get issue for inside car. Say that woman wey dem dey see for media that day wey she talk say she get baby for Mohbad. Say man, that woman dey that same party wey Mohbad dey. Mohbad wife dey the same party. Say na that day the woman, this Mohbad wife, so find out say the other woman get belle for Mohbad. Na im cause that heavy gbege wey lead to this guy RIP so. Una see am say Wunmi get a lot to talk for inside this matter, but we don't know why be say they no wan handle this matter well. They dey handle am in a way we no like. Nigeria police, Mama Wunmi, because una be police now, una dey carry this matter dey put am for under carpet like, see, no, my head dey hot, because that country, nothing dey bring, there's no truth dey fit dey come out for inside Nigeria. Dey make me dey vex. Now Papa Mohbad now dey ask say if his son no get peace of mind for outside, Naira Marley dey chase am, Sam Larry dey chase am. Why be say e go still dey house, e no go get rest for house? Meaning Wunmi is working with Naira Marley and Sam Larry. Make una get am clear. Na Naira Marley give this guy, this woman o, this Wunmi wey una dey see so. Na Naira Marley na him give am to Mohbad. the way the information dey go, they say na Naira Marley na him give Wunmi to Mohbad, because Mohbad let us know say, man, he's not a womanizer. He let us know. He let us know say, man, na Marlians na him give am woman. Meaning, this Wunmi wey dey with am so, na Marlians give am. Una dey see where this whole thing dey pass dey come. Una dey see where this matter dey pass dey come. That is to say, Wunmi 100%. Me I dey put am, me I no dey say allegedly o, or they say, or me dey talk am say Wunmi give Mohbad RIP. Anywhere you like carry me go, I stand by the truth. Because if not be you give am RIP, you come declare that CCTV camera, why you break am? You dey inside motor wey dey say Mohbad don be RIP, why you no talk out? Why you keep mute? You need to explain all this part for us, make we know. Why e be say Prime Boy indicate you for inside this matter, say you know a lot of things, wetin dey happen, wetin you dey hide? Na Mama Prime Boy talk am say, Mama Prime Boy money, dem dey hear me? Yes, no, not like that. You dey hear me? You need to let us know wetin happen for inside this issue. For real. Okay, na Mama Prime Boy. Na him dey vex vex dey talk now say e go see pikin for inside school. So he dey talk say e pikin tell am say that day na him Wunmi find out say Mohbad give woman belle for Ikorodu there, and na the same Ikorodu na him Mohbad go play, and the same girl wey Mohbad give belle dey for the same show. You get the gist? So na that day na him say na that one na him cause quarrel for them for inside car wey this boy take interfere. You get, wey lead to the fight. So as dem come reach house, the fight come continue for house. Wetin happen? You see, I say truth dey this matter o. E just dey one circle here. This truth wey e dey here, no, e no comot Naira Marley, Sam Larry at all. Already, these people, they don already sell this guy give them. You understand? All of them. But they were looking for a way to give this guy RIP until that day. You understand? Because me, I dey reason am when this boy wey dey arrest so, Mohbad childhood friend so, him mama go greet him pikin for prison now. Him pikin dey say na that pregnancy na him cause problem. Na him cause problem for Mohbad and him wife for that Ikorodu party, because that girl wey get belle for Mohbad dey the same party. So since Prime Boy talk like this, shey police go fit invite that girl ni? Shey dem go fit go invite that girl now? Make dem really ask am, you really dey there when the wife catch you say you get belle for your husband? So abi when Mohbad come, when this boy come take reach house, as that girl dey see that boy dey bear RIP dey go, e go say you go bear RIP. Yes, na wetin e do. No be another girl you give belle. Na wetin e do. You go go, you go bear RIP. Na him dey do am wey dem no rush am comot, wey dem call doctor, make dem come dey chook chook something for him body. Alex Ozuji, he say suspicious, suspicion only. What's suspicion only? This is not suspicion only. No. Me, I'm telling you. No, wait now. No be you even telling him now. No, confirm. Me, I dey tell am say me na Mohbad wife. Yes. I give the Mohbad. My brother, don't deny that. 200%. Okay? 200%. If to say Mohbad go live, e dey for the hand of that girl that very day. If Mohbad go escape RIP that day, e dey that woman hand. E dey that girl hand. To be honest, e dey that woman hand. Really, my brothers and sisters, make we comot this thing for the part of, oh, na him wife, him wife cannot. Do you look, guys? You no know say wife fit hurt person. What do you mean? When the guy get money, don get what? Wetin you dey talk? Or e make you vex? All these desperado girls. This girl, don you find out? No be me dey talk am o. Yoruba woman na him call just now. Talk, I will call the, okay, next video I will call the woman, right? I'll call that woman for. You see, na today e break CCTV. No be today e break CCTV. No be today. I just use am inside. No be today she break am. No be today. So na that day wey be say they dey fight, na dem break that thing. No, when they go wolo body come out. Oh, they don break am before that time. Before that time. Yes, they don break am before that time. Because they know why I talk am, because they know say they must demand for CCTV camera. No, I mean, that time nobody care already. Amu, when they put the boy for ground, nobody care now. Do you know that? Now when social media come rise am, police bin never enter o. The CCTV camera was actually working. Police no enter. Now when police dey enter, all the proof vanish. You get? When police enter, police come announce am for Daddy Freeze say they wan go comot the body. Na there proof, Wunmi come begin dey vanish everything. Normally, dem bin don put am for ground. The papa don agree, mama don agree, everybody go move on. But social media no move on. You see, why would she destroy the CCTV camera in the house? That's the thing. My question. That's the thing. The question is because she hide evidence. Continue to ask the way me I'm asking. She's hiding evidence. Nigerian police also say it. The CCTV camera is not working. Is not working. Not that it's not working. He was not there. He was being destroyed. The breaker. They say the pieces dey ground. Nigeria police. Broken. Were police. E stop working. CCTV camera, they say it's more than three wey Mohbad fix for him house because of these people wey dey pursue am up and down. So the day wey he come be RIP, the CCTV camera dismiss, automatically dismiss. Dismiss. That is not even the case now. The case now is that Mohbad, that guy wey fight with Mohbad, he don give another allegation for inside prison wey he dey. As him mama go meet am, I think this Yoruba woman go come explain. The mama don give interview again, no be that one wey he first do. So him mama talk say his son tell am say na that day wey, because he dey ask his son, you know say the boy say, "I really don't know what happened today. They were just having argument." Now he will be able to say the truth to his mother that that day Mohbad and his wife dey quarrel, because that very day na him the wife get to find out say girl dey get belle for Mohbad for that the same Ikorodu wey dem go play show so, and that girl was also in the same show. Are you getting it? That girl was in the same show, and the thing happen for Ikorodu. Mohbad no dey live for Ikorodu. They travel all the way to that place because of that show with your wife. So before that quarrel happen for that place, they come fight. Una dey understand? So either when they reach house, the boy come severely dey sick o. The wife no mind, go say, "Tu kpai, you go be RIP, you go be RIP." He come dey look at the boy dey kpotoko for ground. Cynthia Austin, you right. People no dey listen now. I just tire. The father dey explain codedly. No. But nobody dey put ear now dey listen. Everybody just dey say, oh, the father dey use code now dey explain out. Cynthia, God go bless you. The father is explaining out codedly now. Nobody wan pick part. No, everybody wan form deaf ear like say man, they no know wetin the father dey talk. The father know if go get justice for this matter. See, make we see the papa down well. Now the papa don talk am now say the papa is kind of innocent. If they no dey stay with am for house there. If Mohbad no get peace for outside, they dey chase am for outside. Why be say e no dey get peace for house? When he come dey find mama dey go. No, Nigerian police wan try hide this matter because say the mother of this girl na police. They wan use their own police policing take cover this issue in a way. But we now, we dey say we go get justice for inside this matter. We go get justice o. I know say some of una say, man, the matter don dey tire una. Who e tire make comot now? See, if the matter tire you, see, they no dey force anybody o. We dey here to get the real fact on this issue. Think anybody dey get money for this? We dey here to get the real fact on this issue because Mohbad na person wey be say e no let anybody rest. That guy no let anybody rest. Tire, just go abeg. This matter, okay? Until we get justice. Until we get justice. Yes, until we get, we dey come play video for una just now again. Until we get justice. No, you can't just, don't do that. No be Wunmi we see for party just now. No be party, sorry. We see am when he go for candlelight for Mohbad. This guy show am just now. I'll come back come show una. No be the Wunmi dey waka wey they say no fit you. Abeg. Your wife destroy the CCTV camera. If really she want evidence in this issue, she will be the first person to protect that CCTV camera. According to her, she will be the first person. She never even start to dey knack, na small thing. Go don dey watch all of una dey say, go Sophie don dey call boyfriend. God beg you, all these agbaya people. Una dey pity am when the real victim is Mohbad. Una dey think say na she be real victim. Na this one wey go so. He was not being loved, and he know about it. He use it to sing every time, every day. He even talk say him wife betray am. He even talk say wetin he dey tell her, he dey tell outside, he dey tell him enemy. Music dey. Music, this boy leave proof for everywhere. Nigeria police just dey misbehave. Nigeria police use us dey play, dey carry us go different area. They say we are investigating. Investigate the music of this boy. And the father confirm it and say, "I told him to sing with whatever thing that happened to him in his life. He should be using it to sing." And that's exactly what that boy did. Una dey find investigation when music don tell us everything. When music dey there, no be the, go see the music wey sing for Sam Larry and Naira Marley. Is it not the same statement when he put for ground for petition? No be there that music? So what else? No be as it come take drag am for where they do the, e no put am for music. E no dey music there. Go and read Mohbad petition. Go and listen to Mohbad music. It's the same. So you are still looking for proof. Wa o wa ba gbon. E dey pain me, eh? Say Nigeria police, as they describe them, na so they later come for. They say they bring DNA test. Where DNA test? No, for that one, we dey come for that DNA test. Go see, because Nigeria police, their head, na their power, na the father I contact them, because according to Cynthia, the father dey talk now. Nobody dey pay listening ear. They talk now. No, because the father dey drag am go the wife side now. Yes. Because the father now dey carry this matter now. They carry am dey go the wife side now. Nobody dey pay attention go that side. Everybody just dey say, okay, no, see, we need to pay attention. Na the wife now and the father now, na this matter now dey go into now. The father dey speak out the truth now. Yes. The wife must be called and ask real question. Yes. Believe me, if na abroad here, they don catch the wife tey tey. They don catch am. You know, you see, the wife give RIP to her husband, still dey cry that day. Then when I watch am for news, wife give RIP to your husband. The wife na still dey cry, everybody go dey pet am. Before when police come, when they for gather am, dey pet am, na dey put handcuff for your hand. Who dey cry now now? Na him don dey talk true now now. Why? Because he and him boyfriend gather gang up, give him real husband RIP. You see, Wunmi mom is not a police o. Like, we say, I don't know. That's na wetin they tell. Na wetin they tell us. Say the mother na police. Na wetin we hear. You know, that's what we heard. Say the mother, she's a policewoman. So, so me, e no concern me, police or no police. Wunmi mama and his sister. I talk yesterday. Somebody say na Wunmi be last born, but somebody also call me today and say no. Wunmi is not the last born. It's not the last born. Wunmi senior one. He said there are three children. That one wey go that the freeze, Wunmi and their last born. And he said that their last born is 21. He buy jeep for him mama because with money of Mohbad. That time Mohbad never die. Imagine. With money, because na him dey control Mohbad money. They kidnap this boy. When they go see say, no, they say the time when they succeed, according to this Yoruba woman wey coming for London, he say when they take succeed Mohbad, na when Mohbad come dey kind of score score at a point. Okay, for Saskin, she no be police. Okay, no problem. Only they hear me. Yeah, they He say when Naira Marley and Mohbad cry come out for social media, commenters, people blast Mohbad, nobody believe Mohbad. So they say at a time, inside last year, Mohbad come dey kind of brain no correct. You understand? He dey forget music, he come dey depression, that chronic one really hold am. That time, na him wife divert everything to the 21-year-old sister. They all love, they come sit down for him life. Because after all, the guy no correct for head again. Before God come do am, this guy come back to his senses. And then be that time when him friend take come outside say he be wan jump. That time he no dey okay when he wan jump. He was depressed because of the bully. And when he cry come out for media, nobody believe him. They say he be wan jump. Now this Wunmi and this him friend wey dem dey call Bella Shmurda, na dem drag am down from window. He wan from up jump down because he no dey with his sense. So small small with Bella Shmurda come begin dey do am, dem come dey do am. He come dey take medicine small small. Now he come take dey okay, come back to track. Now he take stand up, now he just blow. And now they give am RIP for. Wunmi know say with that character wey she get, Mohbad and her no get anything. That na setting. Wunmi already know, and the family already know, so they try to secure things for the girl. Wunmi already know, because you see the way Mohbad dey insult her for phone, dey insult him mama join her, dey tell her say na so una dey do people, eh, my own na go take stop. You see? So but just bring her come and let una know. Please, if you know say they hear Yoruba, wetin the father talk, or people wey be say they hear Yoruba, let them explain to them on write up, make them know wetin dey happen. The father now dey speak out. Make una listen. Wetin the papa talk now. The father now dey drag our attention go Wunmi side. He say if Naira Marley dey pursue am for outside, Sam Larry dey pursue am for outside, they no give am peace. E no dey fit dey go show. Then as inside house nko? Una dey listen, inside house nko? But this guy, wahala. They really frustrate this guy sha. E no fit go show because Sam Larry go tell am say there's Okay, he say Wunmi manager is, Mohbad manager is Wunmi cousin. Okay, that's what that woman is trying to say to me. Maybe that's what he's trying to say. Because I say na That's who dey come back. Na Wunmi person na be manager. When people think say na, you know, we talk am yesterday. You see how this money, this how many billion so, na they don already know how to withdraw by themselves because the manager na e person. You see, and they are not sure say all those billion they go give 1 naira to papa o. Trust me. That's why the father come out now, come still dey talk again, because na know the video wey we first do before we tell una say the girl dey yarn the father comot for inside this whole issue. Dey yarn the papa comot for inside this whole issue. Guys, I go end this video here, but make una get am for mind say I dey talk am. Wunmi na him give Mohbad RIP. There's no two ways about it. Na Wunmi give Mohbad RIP. Anyway, they wan carry this matter go make they carry am. Somebody write am here just now say na today you hear say the mother na retired officer. I don't know, retired officer o, officer na e be o. But only wetin I know be say, you see that family, they be bad family, they no be good family. E pain me say Mohbad go enter Delilah family. Na Delilah family that guy go find himself. Anyway, they say na Marlians na e give am the woman. I wish he know. If for just leave the woman since wey the papa dey tell am say this woman no be the right woman. But the guy no know. But wetin happen? They finally give the guy RIP. Wunmi, I dey tell you, no amount of time wey this matter go take for ground reach, you must speak out. That na confess you go confess o. Anyhow you want to talk, I know say one day, one day, you must speak out wetin you do Mohbad. Because you no go call yourself a wife to husband. Your husband no dey sound. E dey cry. You no carry am go hospital. You dey tell us say, man, the man say e no wan go hospital. And Nigeria police wan come now. They say they wan come twist our head like say na children dem dey talk to. Who does that? Guys, I go end this video here. Please help me to share this video. As you do so, God bless you. I dey come back again. Una no get shit. I dey come back again for other video. Una see wetin happen concerning the DNA. We dey come back. Share this video as you do so. God bless you. See you guys in my next video. Stay safe, guys, and bye bye.